Hpakan tam hkan hpyen yen mung shawa ni a kajawng sha hpyen koi yen ra ai majaw, lam magup yak hkak nga ai hte garu n tum ra kadawn nga ai shiga hkum tsup hpe shi sawk Labya A Mi kawn tang madun sa wa na re. Hpakan tam hkan gaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe February 26 a shani kaw nna KIA hte KPDF pawng bawm hpyen hpung ni htim gasat wa ai majaw, tam hkan mare masha ni kajawng kaja hprawng yen hkawm nga ai re. Mung shawa yawng ngu na daram, tinang hkum lawt daw sha hprawng yen mat ai re majaw, ya ten nga shara, malu masha, tsi mawan ni yak hkak nga ai lam, tam hkan mare masha langai tsun ai. Dai mani shau shani e, dai masum ya jahpa kaw na gaw, dai kadai nau maga na sha hpyen hkrum ai e, dai hku shi lam sa wa, sa wa na dai hpyen hkrum ni gaw, dai tam hkan mare hpa wan na dai e, shada law ma hkrum dai da. Adi gaw malu masha ngang kawm shan yen yaw, dai hku majan gaw, na yu ni byin wa yang gaw dai e, nta ni, dai yu shan tsaw wa hkan na rai ni, n lu zing na hprawng mu dai e, dai ngang kawm nta wan na dai chyawm sum machyi ni ap ngai nga nga, dai hku lam ni wa nga ai. Malu masha yak yak ai lam ma nga nga, dai, ka lai, hprawng hprawng yen na ye, lu hkum ra yang gaw, yak ai lam rai nga nga, masha rai nga, sha hkan ye, mayang hpang rai nga nga. Tam hkan mare masha ni ya ten, Munyin, Hupyin, Seng Tawng hte kaga shim ai nam hkan hprawng yen nga ai sha n-ga, Sezin ninghtawng kata na Shwi Tawng jaw mare, lapran tsang jawng hta, marai 1508 hte, Kun He mare lapran tsang jawng gaw, marai 315 hprawng yen nga ai re lam mung tsun ai. Dai na mare masha ni nkau mi, Munyin, Hupyin, nkau mi, Hpakan, Seng Tawng, nkau mi, du, hkau ma de hprawng ma ai, nkau mi, nam de hprawng ma ai, da, mare masha ni, mare ding de, na, jana jana, pyin taw, mung ni ma de hkap da. Ndai hpyen yen mung masha ni hpe nawku hpung ni hte mare masha ni kawn mai byin ai daram karum madi shadaw ya nga ai rai nna, Uru Ginwang Ginjaw Komiti kaw nna gumhpraw lap sen 600, Nawng Lut Ginwang Komiti kaw na n-gu buk 150 hte gumhpraw lap sen 100 karum jaw ai lam mung nga ai re. Hpyen koi yen hkawm ai mung mare masha ni gaw, Myen hpyen gumshem dap hte KIA ni gasat poi byin nna, hprawng yen ai hku n re sha, Myen hpyen gumshem dap ni gawn, sanat kaba dingyang gap ai hte, nbungli wa gap ai majaw, mare kata n mai nga wa nna, hkum lawt daw sha hprawng yen hkawm ai ni law law lawm ai re nga nna mung tsun ai. Tam hkan mare masha ni hpyen majan hprawng yen hkawm nga ai aten laman, Kaseng Bum Myen hpyen gumshem dap kaw nna, hpyen karum sa ai gumshem hpyen hpung ni, SNA hpyen la ni, tam hkan mare na dum nta law malawng wan nat kau ya ai lam na chye lu ai. Mare dum nta hkan nat hkawm ai Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung hte SNA ni hpe March 6 ra jahpawt, KIA hpyen hpung ni hkap gap sharawt ai hta, sanat laknak ni padang dip zing la lu ai lam, dai gasat poi hta shang lawm ai ni tsun shana wa ai re. Hpakan ginra kata, ndai laman hta Myen hpyen gumshem dap ni gawn, sanat kaba gap, nbungli bawm wa jahkrat ai lam galaw nga ai gaw, tam hkan mare kaw sha n-ga, kaga ginra mare kahtawng hkan mung, shanhte myit lu yang myit lu ai hku gap ai majaw, mung mare masha kaw hkra hkala lam mung dingyang ngu na byin hkrum nga ai re lam, salang langai tsun ai. Mani ma dai, Hpakan a makau na kadai tau ye, daw ma, jing seng woi da, ra machyi da ma kaba ye. Dai Hpakan pyi gaw, ma tau shau, kai kap ma, ma hkan de ye, ma jan ja na law byin, da shan ai bung kai kap ye, da ma kaba ma kai kap na nga. Dai Hpakan pyi gaw, ma ma kaba kap ma na, dai mung shawa hkra ai ja ma nga ai. Ya na zawn tam hkan Myen hpyen gumshem dap hpe htim gasat ai lam gaw, Hpakan Lungseng maw de pru shang ai gwi hka lam, namtim lam hte, tam hkan lam nmaw kaba hta nga ai re majaw, sharawt ai lam re nga nna, lit nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. KIA masat jahku pawng hpawm hpyen hpung ni, lai wa sai January shata 20 ya jahpawt, 6 manit 30 AM daram hta gaw, gwi hka Myen hpyen dap hpe gasat padang dip la lu sai re. February 23 ya shani hta, namtim Myen hpyen dap hpe gasat padang dip la sai re hte, March 25 ya jahpawt htim gasat ai hta, 11 manit 30 AM aten, tam hkan Myen hpyen balik dap hpe gasat padang dip la lu sai re.